Maka yang kita mintakan dari hidup kita ini adalah barakah. Maka kalau kita ingin bersemangat, maka diawalilah hari dengan meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa istanna bisunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahmal mursalin. Allahumma aftah lana futuhal 'arifin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang mulia, pihin-pihin, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, semua kita yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada malam hari ini adalah bekerja hebat, gaji berkat. Bekerja hebat itu bukan kaki yang bekerja, bukan tangan, bukan pikiran, bukan mata, bukan telinga, tapi ada satu leader, ada satu pemimpin di dalam diri kita. Itulah yang dikatakan Nabi SAW, ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah di dalam jasad, dalam badan ini, dalam tubuh ini ada satu gumpal, ada satu genggam. Idza salahat, kalau dia baik, salahal jasadu kulluh, maka dari ujung mata sampai ujung kaki jadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kulluh, maka yang lain ikut menjadi rosak. Jadi kalau ingin orang bekerja hebat, maka yang perlu dihebatkan adalah qalbu, hati yang ada di dalam dirinya. Hati bukan punya kita, hati punya Allah. Qalbul mu'min baina asabi'ir rahman. Hati orang beriman itu di antara jari jemari kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita selalu meminta kepada Dia yang memiliki hati. Ya muqallibal qulub, engkau yang membalikkan hati, tsabbit qulubana. Ya musarrifal qulub, engkau yang mengarahkan hati. Apakah dia menjadi malas, apakah dia menjadi semangat, apakah dia menjadi hebat, itu semua Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalau ingin bekerja hebat, maka hebatkanlah hati dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di awal hari, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, dalam hadis sahih. Kata Nabi SAW, berikanlah berkah pada umatku ini fi bukuriha, pada awal hari. Siapa yang lebih awal jaga daripada tidur, dia yang paling banyak dapat barakahnya. Barakah maknanya ziyadatul khair, lebih daripada yang lain. Botol yang ada di dalam hadapan saya ini 300 ml. Tak boleh ditambah, tak boleh dikurang, maka disebut dengan nikmat. Tapi kalau isinya air putih biasa, harganya beza. Kalau diisi dengan madu, beza lagi. Kalau diisi dengan minyak, beza lagi. Maka makna barakah adalah orang mungkin dapat duit harta yang sama, tapi ada yang lebih. Kelebihan itu disebut dengan ziyadatul khair. Itulah dia barakah. Maka yang kita mintakan dari hidup kita ini adalah barakah. Maka kalau kita ingin bersemangat, maka diawalilah hari dengan meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia ketika dia tidur, dia diikat dengan 3 ikatan. Ketika dia bangkit dari tempat tidur, lepas 1 ikatan. Ketika dia mengambil air sembahyang, lepas 2 ikatan. Ketika dia tegak menghadap Allah bertakbir, maka lepaslah 3 ikatan. Maka kalau ingin hebat dalam bekerja, di awal hari kita terbangun, lalu kita kembalikan semuanya kepada Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Selepas itu yang paling elok adalah mandi. Sebab dengan mandi itu badan menjadi sihat. Kalau ada orang mengatakan mandi malam itu sakit, itu kalau dari lepas maghrib ke tengah malam. Adapun selepas tengah malam sampai kepada subuh, maka mandi malam elok, menyehatkan badan, menguatkan diri, membuat kita menjadi bersemangat. Lalu kemudian selepas mandi itu kita salat sunat wudu 2 rakaat. Nabi memanggil Bilal, "Ta'al ya Bilal." Bilal pun datang. Kata Nabi, "Sami'tu daffa na'laika baina yadayya fil jannah." Aku dengar suara selipar engkau, terompah engkau di dalam surga. Apa amal engkau Bilal?
Kata Bilal, saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas wudu. Usalli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Ayatnya faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang mudah bagimu daripada Al-Qur'an. Selepas itu salat sunat taubat. Sebab yang membuat kita tidak bersemangat itu adalah setan selalu membisikkan, asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Maka untuk melepaskan bisikan setan, kita sembahyang salat sunat taubat. Ma min muslimin yuznibu dzamban. Kalau ada orang silap salah berdosa, summa yatatahhar, mandi, berwudu, bersuci, summa yusalli rak'ataini. Dia sembahyang sunat 2 rakaat, usalli sunat taubat. Ayat faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang mudah bagimu daripada Al-Quran. Lalu selepas itu salat sunat tahajud. Wa minal laili, dari sebahagian malam. Allah tak minta semua malam. Wa minal laili, sebahagian malam saja. Fatahajjad, makna tahajjud lawan tidur, lawan mengantuk. Bunyi tahajjud itu berat. Ha, jim, dal. Ketiga huruf ni huruf berat. Tahajjud. Sebagaimana beratnya huruf itu, begitulah orangnya berat bangkit daripada tempat tidur. Maka dia lawan tidurnya. Lalu kemudian nafilatallak sebagai amal tambahan. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya amal pokok. Sedangkan ini kata Allah nafilatallak sebagai amal tambahan. Balasan yang diberikan Allah, asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Ditempatkan Allah engkau di tempat yang terpuji. Selepas itu kita melaksanakan sholat hajat. Seorang mukmin kalau dia ada hajat, dia berdoa kepada Allah. Tapi paling elok lagi kalau didahului muqaddimah dengan sholat sunat 2 rakaat, seperti yang kita lakukan pada malam hari ini. Dibuat sendirian baik, dibuat berjamaah. Apa kata Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab? Sholat sunat dibagi kepada 2. Sholat sunat dibagi kepada yang sembahyang sendirian, tahiyatul masjid, salat duha, salat qabliyah, salat ba'diyah. Salat yang dilaksanakan berjamaah. Salat istisqa minta hujan, salat kusuf gerhana matahari, salat khusuf gerhana bulan, salat Idul Fitri, Idul Adha. Lalu kemudian bagaimana kalau salat yang sendirian ini kita buat berjamaah? Contoh salat duha, salat sendirian, kita buat berjamaah. Kata Imam Nawawi, idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Kalau dibuat dia sekali-sekali, maka jaza, menjadi sesuatu yang dibolehkan. Seorang guru mengajar kepada murid, dibuat dalam satu momen, dibuat dalam satu peristiwa besar, maka itu adalah kebaikan-kebaikan seperti yang kita lakukan pada malam hari ini. Selepas itu, kalau kita belum witir, ditutuplah dengan witir. Innallaha watir. Sesungguhnya Allah itu ganjil, tunggal, esa, tak berbilang. Yuhibbul witra. Allah suka kepada yang ganjil. Maka solat yang disukai Allah, yang disukai Rasulullah SAW, solat witir. Mazhab Maliki, mazhab Hanafi, Imam Abu Hanifah, solat witir itu hukumnya wajib. Karena Nabi tiap malam solat witir. Maka muwazabah kalau dilakukan Nabi secara terus menerus, maka wajib. Sebagian yang berpegang kepada mazhab Hanafi, mazhab Nu'man bin Thabit, mazhab Imam Abu Hanifah, meninggal tahun 150 Hijrah di kota Kufah, maka beliau melaksanakan solat witir itu wajib. Sedangkan menurut mazhab Syafi'i hanya sunat saja. Maliki pun sunat, dan mazhab Imam Ahmad bin Hanbal Hambali pun sunat saja. Bagi kita yang melaksanakan witir sebelum tidur, maka nanti malam kita tahajud saja, tak perlu witir lagi. Tapi kalau belum tidur dia witir, maka selepas semua solat tadi, solat sunat wudu, solat sunat taubat, solat sunat tahajud, solat sunat hajat, solat sunat witir sebagai penutupnya, kata Nabi SAW, ij'alu akhira salatikumul layla al-witra. Jadikanlah solat terakhir kamu di waktu malam adalah witir, sebagai untuk membangkitkan semangat kita. Setelah itu lalu kemudian kita berzikir menunggu azan subuh berkumandang. Kalau kita jaga pukul 4 atau 4 suku atau 4:30, maka insya Allah semua solat ini boleh kita laksanakan. Menunggu azan subuh, maka berzikir. Zikir yang afdal di antara banyak zikir yang disusun oleh para ulama ada 3. Yang pertama istighfar, yang kedua salawat, yang ketiga la ilaha illallah. Istighfar. Man lazimal istighfar. Siapa yang melazimkan istighfar, 3 balasan Allah. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja.
segala kesempitannya dibagikan Allah kelapangan.